Sallallahu ala Muhammad. Mon bakhil, beres. Kaangghuy ka keluargana beres, coma ka orèng. Coma ka orèng cerrè'. Kènè' nyamana bakhil, ya, man. Ka keluargana èngghi, ka abâ'na èngghi. Tapè ka orèng, kènè' bakhil nyamana. Mon syahih ka keluargana dhibi'. Keluargana dhibi'. Bân rep-ngarep ka dhunnyana orèng. Bakhil nèka. Pano, napa nyamana? Bânnè bakhil. Cerrè'. Ingin memiliki sè bânnè andi'na, sè ta' kodhu èkaandi', kè, torè èkaandi'. Syahih. Asyuhu nyamana. Terus salamet kaulâ tarètan sadhâjâ. Berarti akhlak bârâmma ghi bâ'-abâ'ân ghi. Akhlak ghi nganèka ghi. Sallallahu ala Muhammad. Sala sakonè' adhâ ngacantol, cèrak ka colo'na, korang ajhâr, mama'na, kèra embu'na kal-kalor kabbhi. Mator salamet kabbhi nèka. Jhât penting dhi' colo' èsalamettè nèka, karena penting nèka. Èngghi jhâ' rèng mosona bânnya' abu nèka. Mosona iblis nèka, sètan nèka. Ghi' hawa napso nèka. Napso ta' kèra nyèngghâ, ta'. Napso ta' bisa nyèngghâ neng abâ' nèka. Mangkana napso ta' bisa èbuwâng. Napso kodhu kendaliyaghi. Dâri napso amarah, dhâggi'ân napso lawamah, sampè' dhâddhi napso mutmainnah. Mon dhâddhi napso mutmainnah, nèka terkendali napsona. Sampè' mutmainnah bâdâ tello'an nèka, otabâ bâdâ empa'. Napso mutmainnah radiyah, bâdâ mutmainnah mardiyah, bâdâ mutmainnah kamilah. Tergantung nèka, pon. Ini masuk ke radiyah mardiyah, ini mutmainnah kabbhi nèka, pon. Sallallahu ala Muhammad.